Kesepakatan U17 tahun 2023. Pada malam ini akan saling berhadapan Dewa CGR dengan Redok FC. Dewa CGR menurunkan pemain Ramadan dengan nomor punggung 26, Prabu dengan nomor punggung 4, Rangga dengan nomor punggung 25, Raja dengan nomor punggung 00, Victor Etam dengan nomor punggung 99. Dengan pemain cadangan Farhan dengan nomor punggung 93 dan Alam dengan nomor punggung 46. Redok FC menurunkan pemain Arman dengan nomor punggung 4, Iqbal dengan nomor punggung 8, Dian dengan nomor punggung 5, Apex dengan nomor punggung 7, Kelo dengan nomor punggung 9, dengan pemain cadangan Kero dengan nomor punggung 2 dan Fidel dengan nomor punggung 14. Wasit yang akan memimpin pertandingan Bosiles Line 1, Bosiles Line 2 Penedo. Selamat bertanding, berikut sportivitas dan salam olahraga. Ayo, masih serius, ayo. Ayo, serius. Abu, dorong ka muka, Abu, dorong ka muka. Abu di muka. Kita jatuh, kamu, kamu. Woi. Andika tam blakang, Andika tam blakang. Baik, baik, baik. Pengaruh sepatu lai. Tiger ni dia bagus. Apa sih? Tiger! Uta, tam blakang, Uta. Abu, masuk gawang, masuk gawang, Abu. Dalam gawang. Jalan, mau, jalan, mau, jalan, mau, udah. Ya, baik. Bagitu. Ayo, Bang. Jalan, Abu, jalan. Turun, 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 turun. Weh, weh, jang pukul e, jang pukul e. Kenapa ini belum beres? Ai, maju ka muka, ai, maju ka muka. Ini pun sabantar nonton YouTube. Congcong. Pecinta bola. Gila, Bang. Crazy bola. Oh, sudah, biar, biar. Mundur, kasih jalan, kasih jalan. Ade, kasih keluar, Ade. Hei. Ambe, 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 ambe. Lu katawa. Ah, iya, maeng-maeng. Langsung lia orang, ai, jang badiri kosong-kosong. Siap, siap, siap. Jangan, jangan tahu, siap. Awas, hei, ya. Kagak. Kuning, bola. Lagi, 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 lagi. Oi, tapi. Enak, enak. Lagi, lagi, lagi. Prak. Iya, lagi dua, Cici. Biasa sa nonton situ, kita nonton dulu. Mata rabun tuh. Putar, siap, putar. Prak, ya. Prak, ya. Enak, eh. Dorong, dorong, dorong. Main jang belakang, main jang belakang, main jang belakang. Jang katawa, weh. Oh, no, bilang ini katawa. Bisa jatuh, udah bisa. Tapi jang ke belakang. Ai, orai. Tambah, tambah. Marcelo, Marcelo. Yo. Prak! Prak! Ta! Hei! Malika, Malika. Hei! Yeay, yeay! Sama tunggu su tuntas, kamu. Apa? Malika. Oh. Diam, ini anak konten, apa? Abu, tambah belakang, Abu, tambah belakang. Tambah belakang. Celo, Celo, Celo. Di orang belakang, Celo. Di orang belakang. Ayo, dia. Habis sudah, tenang, utai. Au, au. Sudah, tenang. Ini jelas. Hei, hei. Awas. Botak. Botak dengan nomor punggung 9. Abu, tahan situ, Abu, tahan situ. Prak! Celo, prak! Hei, Marcelo. Hei. Ye, nomor 9. Nih, satu nih, satu nih. Au, kampung kali. Ya. Lagi, aduh. Jaga dia. Siapa sih? Terjadi pergantian pemain dari BLCJR, keluar angka nomor punggung 25, masuk angka nomor punggung 93. Sila istilah nikah sepatu ganteng. Pamain. Alika. Apa maju, Leora? Jauh. Prak dia, prak. Noel. Maju Leora, apa Leora? Maju muka. Awas, awas. Weh, enak nih. Nomor 7 tenang, nomor 7 tenang. Ini ada konten. Ayo, ayo. Hei. Malik. Orang terakhir. Ya, patah. Mana? Di mana? Masuk bawah, masuk bawah. Itu di mana? Sudah biasa. Itu apa itu? Situasi kondisi. Ini konten semua. Prak! Prak dia! Nomor 7, tenang, nomor 7. Iya. Uta, umur lima orang, Uta. Oh, ini berapa menit? Ini berapa menit? 25 apa menit? Berapa kan? 25. Ini 11. Itu gila, lu. 20 kapa? 20 menit, ya. Dapa, Ade, dapa. Kompor, kompor. Prak, prak. Oke, enak, ki. Ya, pica, pica. Aduh. Awas, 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 awas. Ajar, ajar. Kasih tumpul. Apa nih? Janji tadi tuh. Alay. Cekare. Mbappe. Rumah sa. Malah. Si maju muka apa? Itu udah punya? Tak. Ambil, ambil, ambil. Jangan lama, over, over. Pak. Pak. Sadap. Nomor 7 lebih tenang. Ye, senyum tipis. Dorong, dorong ka muka, dorong ka muka, dorong ka muka. Tengah tuh. Senyum kakak. Ya, prak. Ya. Prak. Hei, hei, Tiger. Tiger body cas. Celot, tapi tenang, Celot, tenang. Iya. Oh. Main kurang cantik. Lebih tenang, Celo. Ya, ya. Ini Malika. Wih, lupa lagi. Cancelo sampe lupa kata korner. Nomor 7 tenang, nomor 7. Tak. Nah. Ai, lari le orang, ai. Ai, kode itu, iko. Prak, celo. Punya. Eh, enak, eh. Lagi, lagi, lagi. Santai, santai, santai. Ai, santai. Jalan, jalan. Lagi, terus. Follow, follow, follow. Pele, dua orang, dua orang, Pele. Abu, Pele. Ah, jalan, jalan. Tiger. Tiger, Tiger kalau mau udah. Ih, Abu. Eh, enak, eh. Ya. Satu dalam, satu dalam. Tangan salah. Satu iko, iko. Rafli main ancor ya. Maju, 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 maju. Uta, bola nae, Uta. Hei, Adlai. Ya. Bola nae. Satu. Aja. Terima bola di luar kotak. Uta, bola nae, bola nae, bola nae. Maju muka samua, bola nae. Ai muka, ai muka. Ai muka. Ah, bagitu sa. Bola nae sa. Masih ada dia punya. Udah, tambah belakang deh. Satu orang belakang deh. Dua orang. Dua, dua. Ambil, ambil apa? Pegang bola. Dua pele, dua pele, dua, dua. Lebih tenang. Dua, dua. Habis, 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 habis. Ya, betul. Jalan deh, jalan, opo. Opo, jalan. Opo. Turun, turun. Bisa bantu serang, serang. Ah, situ sa, situ sa. Oh. Ambil, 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 ambil. Dapat, cok. Nah, itu sudah lama. Jaga dong bola. Dua orang pele sini, Abu. Lagi. Aja kali ya. Ini bola biru. Lagi, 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 lagi. Dua orang situ, dua orang. Kayak monyet. Tengah, tengah nih, tengah. Apa, Abu? Pada akhirnya babak pertama antara BAC Jaya dengan Hebat FC dengan skor sementara 1-0. Awas, awas, awas. Bola nai, bola nai, bola nai. Bola nai, Uta, bola nai. Bola nai. Iya, jangan. Abu ele orang, oi. Turun, turun. Mana Fidel? Cadangan ancor. Udah, Oja Riki, Oja Riki. Oh, situ, situ, situ. Abu ele orang. Jalan, jalan, jalan. Ambe, ayo, ambe. Bahaya ya, pemain tua begitu tuh. Oh, itu, itu. Iya. Tarik bola begitu, dia taruh, dia langsung tusuk lagi. Bisa tarik-tarik begitu. Bola gawang, bola gawang. Ambil, ambil. Tandang ko sadiki. Terus, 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 terus. Apa yang satu belakang ini? Bela sini. Terjadi pergantian pemain dari Redek FC, keluar sudah nomor punggung 9, masuk sudah nomor punggung 14. Ai, nonton. Orang bola. Dorong dulu, dorong dulu. Kaki. Fidel ni kayaknya dia masih mengantuk ni. Kasih jarak, kasih jarak, kasih jarak. Bukan. Bola out, bola out. Bagus sih. Satu saja. Ai, bala dia, ai. Jalan, jalan. Maju ke arah, buka. Ah, itu. Sudah, kalau seng bisa, oper kamuka sa. Biar keras. Bagus, bagus. Awas, awas. Itu, teh. Arah bale, arah. Jalan, jalan, jalan. Dua kali, apa dua kali? Dua kali sini. Masuk lewat. Jalan, jalan. Abu siap. Kasih lia orang, lia orang. Arab, lia orang, Arab. Dua orang, dua orang. Uta, nai. Ya. Arab, semangat sadiki. Nah, Fidel ini memang maeng patah-patah memang. Iko, iko, iko. Jalan, jalan. Ya, Ancelotti. Hei. Pake, pake. Apa nih orang belakang tu apa? Buka. Kasi abis dia ya, Tuhan Allah. Mandul, mandul. Ada masih orang. Baik apa? Sudah baik, kita begitu. Satu orang di belakang siapa punya? Saya iko, iko. Habis. Bola kawan, bola kawan. Putar dua orang, dua orang. Abu sana te, Abu. Abu sana te. Fidel dia lari. Wah, ngalah, Fidel lari. Tahan belakang lai baru Fidel lari. Wih, kusung nih. Apai? Kusung nih. Kenapa seng dua orang nih? Uang Satya, naik Satya. Buka, buka. Buka nomor 5. Terjadi pergantian pemain dari Renon, keluar tiga nomor punggung 14. Ah, Fidel mesti kalau dia tahan belakang paling hancur ini. Main patah-patah kan. Buka, buka, buka. Ya, gaga, ras. Bilang Jojo Garuda. Ya. Abu suara dia, Abu suara dia. Tiang dua, tiang dua. Bola di sana. Orang punya, orang punya, orang punya. Orang punya betul masih. Balik, balik, balik. Masuk mundur, boy. Agak sayang. Tenang. Ya. Arab. Apa nih, orang apa? Hanya berdiri kosong. Ih, udah, udah, udah. Ambe aja, ambe. Bola kau, bola kau. Ada minta kasih lagi. Dari pake lur di kaki lai baru gabung. Nah, nae blakang ni, anco. Ayo, bae-bae. Passing bae-bae. Turun. Tak, cabut. Ras. Orang gawang, orang gawang. Apa isi besar, apa isi besar? Seng perhatikan. Sini orang belakang seng perhatikan, ya. Dekat tempel. Kasi Pele sini, Pele sini. Dua orang, Abu Pele sini. Pele dua orang. Au, Bang Alam. Woi, woi. Woi, badia. Senggol, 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 senggol. Woi. Ada bola. Kiri, kiri, kiri. Woi, badia. Kiri. Nomor 5 ni seng bisa taru di blakang. Jang kalo dia taru blakang hancur ni, pegang blakang pale hancur ni. Pale lombo ni. Rolling boleh. Seng bisa kasi dia pegang, Bang Alai. Pegang pale hancur ni. Bang Alai. Nomor 7, nomor 7. Jalan, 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 jalan. Satu minta, minta. Abu minta. Uta. Ronaldo le. Eh, orang blakang, orang blakang, lia orang blakang. Kontak kumpul sini, angker, eh. Tiga satu-satu boleh. Satu-satu, satu-satu. Maju, dorong, dorong, dorong. Ya, baik. Maju. Satu-satu, satu-satu. Satu-satu, satu-satu. Naik, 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 naik. Bola out, bola out, bola out, bola out. Lagi, lagi, lagi. Mundur, mundur. Siap, siap, siap. Apa sudah, Rafli? Ah, lama. Kapten, terakhir. Kasih tam blakang aja. Orang, orang, orang. Woi, kamu berdiri bagaimana? Arab, orang. Orang, orang. Maju, maju. Maju, maju. Orang, orang, orang. Satu-satu, Rafli, satu-satu. Ada kaki luar. Kaki kiri tu di luar. Ini, satu sini apa nih? Apa, biar ini Uta, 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 kasih tinggal. Awas, awas. Bola kawan. Bola kawan, bola kawan, bola kawan. Jalan sini. Bagus, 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 bagus. Satu-satu, satu-satu. Satu-satu, satu-satu. Ya. Maju, tarapa? Ya, pintar. Dua, kapten, kapten. Tangan, tangan. Lagi. Bola gawang. Turut. Bola gawang, bola gawang, bola gawang, bola gawang. Abu. Arah main bae-bae. Jalan, jalan, Abu, jalan. Jalan. Arah bisa. Apa masih gawang? Coba, begitu. Begitu. Bola gawang. Langsung satu, dua orang. Abu main. Buang alat. Ih, seng bisa nih, musti kaluar. Maju, Uta, Uta, maju. Main paling hancur nih. Main lima saja kalo bisa, ayo, Aca batul. Aca batul, Aca, lupa. Jalan, Abu, jalan. Ya. Bagus, dari tadi. Nomor 5, dari tadi. Tarangka. Menang nih, menang, menang, menang. Tang, tang, tang. Kancang, karas. Nomor 5. Nomor 5, kancang. Langsung pilih situ, dua orang, dua orang pilih. Karas. Ya. Ya. Weh, bagus. Jalan. Ya. Iya.